Alright, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat petang saya ucapkan kepada semua. Okay, boleh dengar Boleh, Sir. Alright. Boleh, Ustaz. Baik, untuk hari ini saya ada berikan satu data. Okay, so kamu akan buat full lab report menggunakan data yang saya berikan. Cuma sebelum saya bagi kamu buat lab report itu, saya rasa better untuk saya bincangkan sebab ada yang confused berkaitan dengan data. Okay, so ini adalah eksperimen number 5 which is tajuk dia adalah friction. Dan ini adalah contoh data yang akan diberikan semasa lab report writing nanti, semasa kamu punya exam. Okay, so ini adalah contoh macam mana kita punya bentuk data yang akan diberi, which mean data akan diberikan dalam table. Okay, so ada ruangan kosong di sini dan juga table yang satu lagi. Okay, so since table yang dia bagi adalah 2 table, merujuk kepada table yang pertama adalah untuk statik dan untuk table yang kedua adalah untuk kinetik, bermaksud automatically kamu akan buat graf sebanyak 2 graf, which means graf yang pertama ialah menggunakan kita punya statik yang pertama dan graf yang kedua akan menggunakan table yang kedua which is refer to kinetik punya data. Okay, now before we go and then kita pergi kepada kita punya data ini, okay, saya lebih suka untuk kalau kita fokus kepada objektif dahulu. Okay, so kalau kita baca di bahagian lab manual, so lab manual kamu ini eksperimen number 5 berada pada page number 18. Okay, so kalau ada di sebelah kamu sekarang, you can refer to that lab manual. Baik, dekat lab manual dia ada sebut the learning outcomes at the end of this lesson. Students should be able to determine the coefficient of static friction and also kinetic friction. So objektif kita based on that lab manual, kita ada 3 sebenarnya walaupun dia sebut hanya 2. Satu ialah we need to find what is coefficient of static friction, which is dia adalah mu s. Dan yang kedua adalah determine coefficient of kinetic friction, which mean dia adalah mu k. Okay, so this one akan datang daripada kita punya first table and then yang kedua kita akan dapat daripada second table lah, ataupun kinetik punya table. Okay, apa lagi satu yang kamu kena buktikan dalam eksperimen ini? Baik, sebelum itu dalam eksperimen ini kita tidak ada theoretical value. Okay, saya sudah tanya tadi dengan pensyarah yang lain, mostly sebut tidak ada dia punya theoretical value, bermaksud untuk di bahagian discussion. Supposed to be kita akan compare di antara experimental value yang kita dapat pada static friction dan experimental value untuk coefficient of kinetic friction dengan theoretical value. Okay, dan kita akan kira berapa the percentage difference and then from there baru kita akan buat conclusion sama ada dia valid, objektif itu kita achieve or not. But untuk eksperimen kali ini, since kita tidak ada theoretical value untuk kedua-dua coefficient, maksud dia ialah kamu kena rujuk balik di mana kita perlu buktikan bahawa nilai coefficient of static friction must be greater than coefficient of kinetic friction. Ini selain daripada 2 objektif tadi, ini juga akan menjadi objektif kamu which is kamu kena show at the end of the experiment. Okay? So ini yang ketiga yang saya masukkan. Baik, so kita ada 3 objektif which is agak banyak berbanding dengan free fall hari itu. Free fall kita hanya cari nilai G. So hari ini kita akan buat sampai 3 objektif. Okay. Baik, baru saya akan pergi kepada kita punya data. Okay. But before that, kalau kamu tengok di bahagian teori untuk lab manual, dekat teori kita ada banyak equation yang dibagi. As we all know, equation ini fungsi dia adalah untuk kita cari satu equation dan equation itu akan menjadi equation of your graph.
So apa yang berlaku dengan equation of the graph ini, kita akan compare dengan y equal to mx plus c, and then barulah kita akan tentukan siapa y, siapa x, siapa gradient, dan juga siapa akan menjadi y-intercept. So untuk static ya, untuk static equation yang saya akan gunakan adalah pada equation 5.1, di mana equation dia sebut adalah Fs sama dengan mu S darab dengan R. So itu equation yang saya akan guna, which is kita boleh nampak dekat table Fs merujuk kepada kolom yang ini dan R merujuk kepada kolom yang ini. Okay. Now, graf yang disuruh kita plot adalah graf Fs against, okay, Fs against Rn, bermaksud Fs kita nanti akan menjadi Y. Dia akan menjadi Y. And then equal to, since R kita ialah nilai X, bermaksud R ini akan menjadi X, which mean gradient kita dalam eksperimen ini adalah nilai coefficient of static friction. Okay, kalau kita compare di sini, tidak ada nilai y-intercept. So, nilai y-intercept kita just kosong lah. Okay, so dekat kita punya graf nanti kamu akan kira gradient macam biasa. Nilai gradient itu akan membawa nilai bagi coefficient of static friction. Okay, itu untuk kita punya graf yang pertama. Okay, untuk graf yang kedua kita akan ambil equation 5.3, di mana equation 5.3 dia sebut Fk is equal to coefficient of kinetic friction dan juga R. Okay, so graf yang kamu akan buat ialah Fk, okay, against dengan kita punya R. So Fk versus ataupun against R. Bermaksud di sini nilai Fk kita nanti akan menjadi nilai Y. Okay. Manakala nilai R nanti dia akan menjadi nilai X, bermaksud nilai mu K ataupun kita punya coefficient akan juga menjadi gradient of the graph. So sama juga macam equation tadi, equation ini tidak ada y-intercept, bermaksud dia akan menjadi kosong. So untuk mencari kita punya objektif, sama ada coefficient of static ataupun coefficient of kinetic friction, kita akan gunakan dua equation, which is 5.1 dan juga 5.3. Okay, itu di bahagian calculation yang kamu akan buat kemudian. Okay, so since kita buat dia sebanyak 3 kali, bermaksud kita kena ambil nilai average. So let's say sekarang saya menggunakan kosong. Okay, bermaksud dia ada 3 kali repeat 70, 65 dan 70. Bila saya kira average, saya akan tambah ketiga-tiganya dan saya akan bagi 3, saya akan dapat 68 point something. Okay, so berapa nilai decimal point yang kita kena masukkan di sini, kita kena tengok balik bacaan tadi. Now bacaan tadi 70, 65 dan 70, nilai decimal point adalah kosong. So which mean average kita juga mesti ikut dia punya decimal point, which is 68 only. Dia bukan 2 decimal point. Okay, so kita akan follow balik lah. Sama juga bila saya gunakan 20 gram, bermaksud dia ada 75, 80 dan 80, saya ambil average, saya akan dapat 78 lah. So, dan ini kamu akan continue sampai bacaan yang seterusnya. Okay? Now, kemudian macam mana saya mau kira Fs? Okay, macam mana saya mau kira Fs dan juga R? Di sini saya bagi equation, which is dia adalah MH darab dengan G 9.81. So mana kita punya MH? MH tadi merujuk kepada nilai average yang kita kira tadi. Okay? Baik. So kita akan kira di sini, saya bagi tunjuk di sini. Okay.
nilai kita punya average untuk MH tadi adalah 68. Tapi itu adalah gram. So bila kita mau kira mesti dalam kilogram. So which mean kamu kena convert dahulu. Okay. So ini saya akan convert kepada nilai kilogram dahulu. Which mean kalau saya tukar kepada kilogram, maka dia akan menjadi 68 times with 10 to the power of negative 3 kilogram. Baru kita akan darab dengan 9.81. And then baru kamu akan dapat value Fs lah. Okay. So itu kita punya nilai Fs. Okay, untuk nilai Rn, kita akan gunakan equation yang lain di mana nilai Rn, R ini saya kira menggunakan MB. MB yang mana satu? Yang ini. Okay, di sana kamu nampak dia ada 2 decimal point. Plus dengan MR, MR dia adalah yang pertama kita ada kosong. So tambahlah. Kemudian baru kita darab dengan 9.81 nilai G. Tetapi kena ingat nilai MB dan MR mestilah dalam kilogram. Okay, saya setuju di sini macam mana saya akan kira. Okay, kalau saya gunakan kalkulator. So 68. Okay, so nilai di sini akan menjadi yang pertama sekali dia akan 0.67 Newton. Okay, itu yang pertama. Untuk R, kalau saya ambil di sana MB kita adalah 141.72. You plus with MR kita adalah kosong. And then you times with 9.81. Sama juga kita akan ambil 141.72 tukar kepada kilogram. Okay, so saya akan dapat dia sebanyak 1.39. Okay, so di sini baru kita akan letakkan dia sebanyak 2 decimal point. Okay, dan value ini kamu akan continue lah. Okay, apa yang berlaku kalau kamu tidak tukar gram kepada kilogram? Kamu akan dapati nilai dia sampai beribu, which is not logic lah. Okay. So anything in mass must be dalam kilogram. Convert dahulu. Okay. So untuk yang kinetik pun sama, kita akan buat average di sini. Okay, di sebelah sini kita akan ambil average, di mana kita ulang dia sebanyak 3 kali, tambah bahagi 3 dapat nilai average lah. Okay. Dan somehow calculation untuk FK dan juga R adalah sama macam sebelum ni. Which is untuk FK dia adalah MH darab dengan G. Mana satu nilai MH kita ialah nilai average. Average convert dahulu kepada kilogram. So kalau ini dia akan menjadi 52 times with negative 3 kilogram. And then times with 9.81 untuk dapatkan nilai FK lah. Okay, begitu. Sama juga untuk kita punya R. R kita gunakan MB plus MR. MB kita yang mana satu? Yang di atas tadi. Which is 1.72 gram. Darablah macam biasa. Tambah dan kira. Okay. So itu adalah sepintas lalu macam mana kamu akan buat data ini. Okay. So saya rasa itu saja untuk kita punya kelas dan juga penerangan. Ringkas saja. Saya tidak mengambil masa yang lama. Before I stop, any question regarding your data for today? Okay, so mungkin ada yang mau. So ini saya akan letakkan dekat group. Okay, dekat group. Kemudian saya akan screenshot dan saya akan letakkan di sana untuk panduan kamu. Lab report kamu akan hantar pada hari Rabu. Okay, pada hari Rabu minggu hadapan, which means ada lagi lebih kurang 6 hari lah untuk kamu buat. Okay.
So kalau tidak ada apa-apa soalan, saya rasa itu saja untuk hari ini. Any question selepas ini, macam mana kamu punya calculation dan sebagainya, kamu boleh tanya, kamu boleh PM tepi macam biasa. Okay, itu saja. Thank you very much for your attention. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.